Hmaisa ah caan ṭha sunglawi in petu kan biakmi kan Pathian hmin sunglawi sinseh. Tuihsun ah lungawi um zet ih Elohim Vision Ministry feh tlangin Pathian Thuthang ṭha simnak, phuannak ka rak ngah leh sal hi ka lungawi zet. Sile tuihsun ih Pathian ṭongkam kan ruahkhawm tlang dingmi Jonah nunnak ihsin a si ding ih, Jonah bung 1 cang 1 ihsin cang 2 le cang 4nak run siarnak ka nei ding. Nikhat ni ah Amittai fapa Jonah hnenah Bawipa in hitiin a sim: Tho awla a nasa zetmi khualipi Nineveh ah va feh awla a sualzia va phuang aw, an ṭhat lo zia hi ka hmu ṭheh a si, a ti. Cang 4nak, asinain Bawipa in thlipi nasa zetin a hranter ih tifinriat parah cun tilet maksak a tho ih an lawng cu a kuai ṭheh zik. Tuihsun Pathian ṭongkam thutlangpi run tar ka duhmi Jonah ih nun timi Jonah ih nun ihsin thazaang kan la khawm tlang ding ih hmaisa thlacamnak run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuizing tuihsun na sersiammi ni tla in hmanter leh sal ih na ṭongkam phuang suak leh ding ka si. Nang in mal in sawm awla a ngaitu pawl thinlung sung khalah na thluasuah an co ih thazaang an ngah theinak dingah mal in sawm aw. Kan caan na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tuihsun kan ruahkhawm tlang dingmi Jonah ih nun ti a si ding. Hi Jonah cabu hi kan zoh tikah a hrekkhat tla cun hi Jonah cabu ah hin mission ropi tak kan hmu thei ti tla ih an ti. Pathian a sersiammi thil ziangkim kan zoh tikah Pathian in ni le thlapi sisehla, thingkung hrampi a zate in a sersiammi kan zoh tikah Pathian thu an ngai ih a thu vekte in an um ih a retnak hmunte ah an um ṭheh cio a si. Asinain hinah Jonah cabu sungih riahsiatza kan hmuh theimi cu a profet Jonah riangri hin Pathian thu a ngai lo ih Pathian ṭongkam ziang si loin a rak um a si. Milai hin Pathian thu, Pathian ṭongkam in retnak hmunah kan cinat thei lo ih kan di a riam ṭheu lo, voi tampi ah. Cutikah hinah Jonah nunnak ihsin thazaang kan lak dingmi ah Pathian fialmi ṭuan duh lo, Pathian ih fehternak ah feh duh lo ih Jonah nunnak ih pakhatnak rak thlengmi cu Pathian aw a thei nawn lo. Hi cang 1nak ah Amittai fapa Jonah hnenah Bawipa ih thu cu a ra thleng ih cumi cu ziang si ti sile, a nasa zetmi khualipi Nineveh ah va feh ih an sualnak va phuang ih an sualzia va sim ding kha a si. Khami kha Jonah hnenah Pathian ṭongkam a ra thlengmi a si. Asinain cuih Jonah in cuih Pathian ṭongkam kha thlun duh loin Pathian hnen ihsin tlan a tum ih Joppa khua va feh in Tarsis lam ih feh dingmi lawng a hmuh tikah cunah poisa a pek ih Tarsis lamah tlan a tum, lawng parah a to a si. Hinah Pathian mithmuh ihsin Jonah tlan a tum. Unau, tuini run sim ka duhmi cu Pathian hnen ihsin kan tlan thei ko ding, tlan tla kan tlan thei ko ding, asinain Pathian hnen ihsin kan thup aw thei lo a si ti hi run tarlang ka duh. Jonah Pathian hnen ihsin a tlan ve ko. Ka tlan ding a ti, a tlan ve ko nain Pathian lak ihsin a thup aw thei cuang lo. Cuih a tlannak ah harsatnak mangbangza a tong a si ti hi hinah run tarlang ka duh a si. Curuangah hi cang 1nak ahcun Bawipa in a aw in a bia ko nain cuih Bawipa aw a biaknak, Pathian aw a theihnak kha ziang si lo ih a um tikah, a tlansan tikah cun Pathian in aw in a bia nawn lo ih Pathian aw khal a thei nawn lo a si. Curuang unau, kan nunnak ah, nitin kan nunnak ah Pathian aw kan theih ding hi a va thupi ve. Zing kan thawh ah, sun kan tlan ah Bawipa aw kan theih ding a thupi tuk lawmmam. Asile ziangtin so Pathian aw kan theih thei ding? Ziang kan tuah ah so Pathian aw kan theih thei ding? Hi thukam hlun san ahcun Pathian in amah aw rori in a profet si maw, a milai a hmanmi si maw, amah aw rori in a rak bia ṭheu. An mang ah, an vision ah, an mang ah a si lo le amah aw rori tlan Pathian in thukam hlun san ahcun a rak bia ngai ṭheu. Asinain tuni thukam thar san ahcun, kawhhran san ahcun Pathian amah a aw rori in in bia nawn lo i, ziangtin in bia, ziangtin Pathian aw kan thei thei ding ti si le, hi a thu Baibal hmang ihsin Pathian in bia thlang a si. A thu Baibal hmang ihsin Pathian in in bia. Hi Baibal ca kan siar tikah Pathian aw kan thei i, Pathian aw kan thei duh i, Pathian ṭongkam kan thei duh a si le Baibal ca kan siar a ṭul tuni ah. Hi Baibal ca lo Pathian aw theihnak dang a um lo. Pathian in phuansuah awknak phun hnih a nei i, cumi cu general revelation tiah an ko i, cumi cu a tlangpi thu i phuansuah awknak. Cule special revelation tiah an ko sal i, a hleice tak i phuansuah awknak cu hi Baibal ca a si i, Pathian ṭongkam kan thei duh, Pathian aw kan thei duh a si le Baibal ca kan siar ringring a ṭul si ti hi thazaang run pek ka duh. Curuangah mifim thiam pakhat in Pathian mi hmanmi pakhat in ziatin a rak ti ti si le, Baibal ca hi love letter, duhdawtnak cakuat vekin siar aw a ti. Kan duhdawmi in ca in kuat tikah ziangtluk sau a si hmanah a cem tiang siar duhnak thinlung kan nei. Cuvekin hi Baibal ca hi Pathian in milai ziangtluk in in duhdaw timi a ngan ṭhepṭhep i, ziangvek in duhdawt ruangah a tuar timi pawl hi kan Baibal sungah kan hmuh thei ruangah, hi duhdawtnak cakuat tla a si ve ruangah kan siar tengteng a ṭul a si. A pahnihnak ahcun ramzuk vekin, mipung vekin theifiang dingin zuam aw a ti. Mipung, khuitawk hmun kan um khal a si le, mipung kan zoh thiam i kan thlir thiam a si ahcun kan hlo lo ding. Aw, hinah ka um i cunah feh sehla lamzin a um tiin maw, hinah luatnak a um tiin maw, mipung kan zoh thiam a si le hloh ngaihnak a um lo. Cuvekin Baibal ca kan siar men lawng a tawk lo i, ziang si a tisan timi kan theihfiang ding khal hi a thupi zet. Cule ziatin a ti bet ti si le, ralbawipa ih thupek vek a comment vekin tuah awla thlun aw a ti. Baibal ca kan siar, kan theithiam ti men lawng a tawk lo. Kan nunnak rori kan thlun i kan tuah suak ding hi a thupi zet si ti hi run sawm aw ka duh. Curuangah Pathian aw kan theih theinak dingah thlacamnak le Baibal siarnak hi a si ti hi run tarlang ka duh a si. Cuih Jonah cu cuih Pathian aw ngai lo i a tlan tikah Pathian in, Pathian aw a thei nawn lo i Pathian aw in bia nawn lo in a tuahṭuannak in a run bia thlang a si. Cuih lawng parah cun cang 4nak ah thlipi nasa zet in a hranter i tifinriat parah cun tilet maksak a tho i an lawng cu a kuai ṭheh zik a ti. Pathian a tuahṭuannak in a von biak tikah Jonah harsatnak mangbangza a tong a si ti hi kan hmuh theimi a si. Curuangah Pathian faate pawl, hi thlarau lam ih kan pianthar hnuah kan dawngda ih Pathian thu ziang siar lo ih kan um a si le Bawipa ih nunsimnak cu kan tong tengteng ding a si. Hebru bung 12 cang 6nak ah Pathian a duhdawtmi cu nun a sim ih fa ih a cohlanmi cu a hrem ṭheu a si a ti. Cu Pathian fa ngaingai a simi cu Pathian ih a duh lo zawng leitlun tisanak ih a khat ih a tlanlen a si ahcun nunsimnak a tong tengteng ding a si. Nu le pa in fate kan duhdaw ih thil ṭha lo an tuah, nu le pa thu ngai lo ih ke an kar, an feh tikah cun nun kan sim ṭheu vekin Pathian a duhdawmi fa cu a duh lo zawng a thu ngai lo ih kan um tikah nun in sim ṭheu a si ti hi run tarlang ka duh a si. Curuangah unau, hi Jonah khal Pathian thu ngai lo, Pathian aw lungduh lo ih ke a kar tikah cun a nunnak ah nunsimnak a tong ih rapthlak za a tong a si ti hi Jonah nunnak ihsin run sim ka duh. A pahnihnak ah cuih Jonah nunnak ah Pathian thu, Pathian ih fialmi ṭuan duh lo, tuah duh lo a tlan tikah a pahnihnak ah ziang si, a hloh ziang si a ton ti si le zaangfah zawnruahnak lungthin a hloh a si. Cuih Pathian in thli a hranter ih an lawng cu siat ṭheh ding khawp in a um tikah cuih lawng sungih ummi pawl an buai ciamco thlang. E, tuni maw kan thih thlang ding tiah lawng a zaang deuh seh an ti, lawng sungih thilri pawl kha an hlon ciamco, an buai nasa. Cumi ah Jonah cu a rak ihthat men a si. A rak ihthat men. Mi an buai rero lai caan ah a rak ihthat men a si. Curuangah Pathian fale pawl tisa nun ih in luah khat ih Pathian thu lam ziang si lo ih ke kan kar vivo tikah hin zaangfah zawnruahnak, duhdawtnak lungthin kan hloh vivo, kan hloh vivo a si. Mi an tuar tikah, mi harsatnak an tuar tikah, bawm duhnak thinlung khal kan nei nawn lo, duhdawtnak zaangfahnak khal kan nei nawn lo, kanmah kan hlawk tak ah, kanmah kan him tak ah timi thinlung kan nei vivo a si. Hi Jonah khal mi an buai rero lai caan ah hin hnangam takin a rak ihthat men a si kha. A nunnak ah hnangamnak, duhdawtnak, zaangfahnak ti Jonah nunnak ah a nei a um nawn lo a si. Jonah timi hmin sullam hi drop ti a si, thuro ti a si. Thuro ih hminsinnak hi daihnak, peace timi daihnak hminsinnak a rak si ih, a pa hmin Amittai ti hmin sullam hi faithful kan ti, Mirang in an ti, rinumnak ti a rak si. Cuih a hmin sullam daihnak timi hmin sullam hi Jonah in a phur thei lo ih a nunnak ah um nawn lo a si. Pathian ziang si lo ih ke a kar tikah a nunnak khalah hnangam daihnak timi a nei nawn lo. Buainak le thinphannak in a khat a si ti hi, hi Jonah nunnak ihsin kan hmuh theimi a si. Cuvekin Pathian fale pawl, Pathian kan hlat vivo ih tisa nun in in uk vivo tikah cun kan nunnak ah zaangfahnak khal kan nei nawn lo, duhdawtnak khal kan nei nawn lo, hnangamnak khal kan nei nawn lo ṭheu a si ti hi Jonah nunnak ihsin thazaang kan lak cio dingah run sim ka duh a si. Hi Jonah cabu sungah hin ropi timi pathum kan hmu thei ih, Mirang ahcun great a ti. Cumi pathum kan hmuh theimi cu great city, khuaropi ti kan hmu thei. Cule great wind a ti, thli, thlisia, tilet ropi tak kan hmu thei ih, cule great fish, ngatumpi, ṭihnungza nga ropi timi pathum kan hmu thei. Cuih Pathian in Jonah hnenah, hi khuaropi ah va feh ih, a maksakmi khua ah va feh ih, an sualnak va sim a fial Pathian in Jonah hnenah. Cumi khuaropi ah a feh duh lo ruangah Jonah in ziang a tong ti si le, harsatnak ropi a tong thotho a si. Sorry. Khuaropi maksak ah Pathian a fial ih a thlun duh lo, a tuah duh lo ruangah a tlan nain harsatnak ropi tak, harsatnak ṭihnung tak Jonah in a tong bet lai a si kha. Cuah Bawipa in fialmi, Bawipa aw kan lun duh lo a si le, kan nunnak ah harnak khatkhat cu kan tong tengteng ding a si. Khami Bawipa in fialmi ai har sawn, maksak sawn hi kan nunnak ah kan tong thei a si, ti hi Jonah nunnak ihsin thazaang run pek ka duh. Hi Jonah khal khuaropi a feh duh lo ruangah thlisia, tilet nasa tak ih ṭihnungza a tong ih, cu lawng si loin ngapi ṭihnungza ngapi in a rak dolh bet lai a si kha. Cuah Bawipa ih thulun lo, Bawipa ih fialmi tuah duh lo hi a va ṭihnung em? Kan nunnak ah ruat sal uh sih. Bawipa fialmi kan tuah duh lo a si le, cu ai ropi sawn harnak kan tong lai ding a si, ti hi Jonah nunnak ihsin run sim ka duh. Curuangah unau tuihsun tu ni ah hi Jonah nunnak ihsin thazaang kan lak dingah Jonah Pathian ih fialmi ṭuan duh lo Jonah ih nunnak ah pakhatnak ah ziang a hlo, ziang a thei nawn lo ti si le Pathian aw a thei nawn lo, Pathian aw in a bia nawn lo ih a tuah ṭuannak in a run bia. Pahnihnak ah cun zaangfah zawnruahnak, hnangamnak a hlo a si. Curuangah Jonah nunnak ihsin thazaang la tlang uh sih ti run sawm aw ka duh. Hi vial kan sim thei tawk sisehla Pathian in kan zate tlunah mal in sawmsak seh. Amen.